Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 16 Me. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Ramkalawan i kontinyen avek son bann rankont piblik ki'n konmanse yer, e ozordi se tour bann rezidan Rivière Anglaise ki'n ganny sans pour met zot bann konsern devan e rod leklersisman lo serten size ki pe preokip zot. Dan Lasanble Nasyonal bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif in partaz detay e benefis ki sa 31 vizit travay ki Prezidan Ramkalawan in fer aletranze depi ki'n pran lofis an Oktob 2020 ziska ozordi. Touzour dan bilten, Lakour Konstitisyonnel in okipe ozordi avek bann ka ki'n anmennen par koup Valabhji, Mukesh e Laura. Touzour dan bilten, nou pou annan plis detay lo bann zenn ki anvi pourswiv en karyer konman travayer lazenes, ki zot pou kapab fer zot degre e lezot kour pli o nivo ki Liniversite Sesel pe devlope ansanm avek Commonwealth. Alavenir, Airtel pou ofer plis servis e progranm pour bann zenn an servi teknolozi pour ed sa group dimoun bouz devan dan karyer non tradisyonnel ki baze dan teknolozi. Sa lakonpannyen pe fer sanzman branding pour zot kapab deservi zot konsonmater pli byen, ki mazorite i bann zenn. Annou vwar bilten an detay. En zonm 25 an sorti La Gogue ki'n ganny arete e pe detenir konman sispe dan en lensidan kot en pti fi 3 an sorti La Gogue ti ganny transporte e sertifye mor kot klinik La Rivière Anglaise ozordi apremidi. Lapolis i dir ki zot in ganny alerte lo sa lensidan ver 2 er mwen en kar apremidi. Lapolis i dir ki i pe tret sa ka tre serye, an atandan rapor rezilta letopsi pour ede etabli vre lakoz e sirkonstans otour lanmor sa pti fi. Lapolis pa'n donn plis detay lo sa lensidan. Sa i en lensidan ki Prezidan Wavel Ramkalawan in koz lo la apremidi, ler i ti pe konmans rankont piblik Rivière Anglaise. Mon annan en gran latristes akoz apremidi, dan klinik La Rivière Anglaise, en pti fi 3 an in perdi son lavi. E lenvestigasyon pe ganny fer lo ki mannyer sa pti fi in perdi son lavi. I annan dimoun ki'n ganny arete. E konmsi, parey mon pe dir, i vreman anmenn en gran latristes. E mon zis swete ki serten sa bann keksoz ki bann kalite krim ki pe arive dan nou sosyete, dan nou pei, nou ava kapab, a en serten moman, met li deryer nou. E dan rankont piblik, bann zabitan Rivière Anglaise in demann kestyon lo diferan size, tel ki lakaz, semen, saler, drog e koripsyon. Ti osi annan en kestyon konsernan sa de solda ki ti perdi dan lanmer Assomption an 2018. 2022, zot vin, zot dir closing from ANB akoz corruption. Corruption vre ti annan. Me selman nou pa kapab pran sa bann dimoun ki corrupt, nou dir zot koumsa, al dan lasosyete, kontinyen do corruption. Apre osi lafason ki zot fer, mon pa'n kontan. E zot magazin osi, zot bann piblikasyon magazin, in sali nou en kantite. Tou dimoun i krwar, tou dimoun i corrupt. Lo kote koripsyon, dan sa size drog, i ankor annan. Ozordi, letan nou pe koze, mon konn de zofisye lapolis ki lo remand an relasyon avek aktivite drog. Savedir sa koripsyon i ankor la. E mon kapab osi dir avek ou ki petet la dan sa peryod ki nou pe koze, i pou annan lezot dimoun osi tou ki pou ganny arete akoz koripsyon. E koripsyon dan sa zafer drog, i vin pour en rezon senp. Larzan vit. En gard, en zofisye dan militer, son lapey, dizon son lapey anviron 15 000 roupi. En trafiker drog i vini, i dir avek li, be, aranz en keksoz e mon a donn ou 50 000 roupi. Menm parey i arive avek zofisye customs, menm parey i arive avek lezot zofisye dan bann diferan landrwa. Wi, nou bezwen kontinyen lager kont sa bann kalite koripsyon, me sa kalite koripsyon osi tou, nou pou kapab anpes li arive si nou kapab, dan sa lalit ki nou pe anmennen kont drog, E la mon anvi dir, i annan en kantite zofisye ki pe fer en travay prop, en travay onnet, e se pour sa rezon ki nou kapab fer serten lasezi, nou kapab kontinyen aret serten dimoun. Alor sa bann dimoun ki pe fer en travay prop, ki lo airport, ki dan bann lezot landrwa, mon anvi felisit zot. E mon krwar ki nou pei i devret felisit zot an mezir ki nou lager kont sa koripsyon. Mon kestyon i lo Rodney, in perdi Lasonpsyon. Msye Prezidan, nou le konnen ki bor son case in arive. Ziska prezan, nanryen nou pa gannyen. Mon ava dir ou. Mon konnen ki pou dir nou'n sey fer tou kalite demars. Me anba mon ladministrasyon, mon'n fini sinyen pour ki i annan en public inquiry. E i ava annan en lanket piblik ki pou ganny dirize par en mazistra. Mon'n fini sinyen e byento ou pou ganny apele ansanm avek tou bann dimoun ki dan militer, tou bann dimoun ki temwen, pour zot vin devan, pour zot donn levidans, e apre sa, sa mazistra i ava tonm lo en konklizyon lo egzakteman kwa ki'n arive. Bann sirkonstans, byensir, i bann sirkonstans ki reste fatigan. E ofet, mon kapab dir avek ou, mwens ki en mwan pase, mon ti lo zil Assomption, e konmsi letan mon'n ariv lo zil, mon panse in al anver sa de zenn ki'n perdi e ki ziska prezan nou pa ankor war zot. E premye rankont piblik ti fer Bel Ombre yer. Sa rankont ti ale pour en pti pe plis ki 2 zertan edmi. E apre sa rankont, nou ti ganny reaksyon Prezidan Ramkalawan. Mon war ki pou dir bann zabitan. Dan son larepons kestyon MNA Plaisance, ki depi Desanm 2021, son minister ek Progranm Nasyon Ini pour Devlopman, UNDP, ti zwenn pour etidye fason pour fer li fasil pour envestiser konmans en biznes. E sa se atraver en platform nimerik ki zot in apel en map lenvestisman. I en zouti, dapre Minis Vidot, pour donn direksyon bann envestiser lo meyer biznes ki zot kapab antreprann selon bann priyorite ki'n ganny etabli. Lenformasyon lo sa laplikasyon i pour biznesmenn potansyel, ki swa Seselwa oubyen etranze. E sa bann lenformasyon i pa pou statik. Sa fasilite pour met zot okouran bann sekter e aktivite ekonomik ki konman en pei nou devret pe envestir ladan, e ki bann kalite biznes ki zot kapab fer pour devlopman ekonomik e kreasyon travay ouswa lanplwa dan nou pei. Loportinite lenvestisman dan en pei i dinamik. Alor, i pou annan en dele letan ki nou pou set, kot nou pou revwar sa bann loportinite e update sa map kot i neseser. Sa i a fer ki sa brosir i pou touzour reflekte lenformasyon e loportinite ki azour. Savedir lenformasyon korek, lenformasyon ki presi. Sa i pou vin en zouti ki pou vreman enportan pour nou minister espesyalman, parski parey son non i dir, i en map ki donn en snapshot ouswa en overview, e pli byen ankor, i donn en gidans lo bann loportinite lenvestisman dan nou pei e ki gouvernman pe targete. Touzour konsernan bann proze SIB, i annan en legzersis ki ti'n konmanse depi Novanm 2022. Zofisye SIB ti pe pas dan diferan distrik pour diskit avek bann responsab, tel konman MNA ek DA, lo loportinite biznes dan sa bann distrik. Ti annan kestyon lo ki'n arive avek sa plan. Nou ti annan sa legzersis investor map ki nou ti pe fer. Nou pa ti anvi duplicate the exercise. Once ki nou legzersis investor map in fini, la prezan nou pou annan nou en lenplimantasyon oubyen en egzekisyon avek bann distrik o pli pre, apre nou lansman investor map. So, si i ganny aprouve, zisteman par kabinet. So, we will get there to you, posibleman dan lanmwatye lannen, ler nou pou konmans bann legzersis vreman an detay ek sa bann proze. I pa vedir osi ki napa proze ki pa pou ganny enplimante at the moment dan bann distrik ki annan, ki'n ganny idantifye e ki bann dimoun zot menm, zot in, avek nou sipor, zot pe enplimante. Me i annan osi ki bezwen sipor gouvernman, parey zot konnen, i annan en kantite dimoun ki pe rod lanplasman ou landrwa pour zot met zot biznes. e nou bezwen gete ki bann priyorite ki nou pe diriz ver. An repons e kestyon MNA Baie Ste Anne, Minis Vidot ti dir ki 161 proze in pas par biro lenvestisman dan sa dernyen 12 mwan, an mwayenn trwa par semenn, laplipar ti sorti dan tourizm, wholesale retail e apre biznes konsiltan. E apremidi ozordi, Lasanble Nasyonal in konmans deba lo son de mosyon pour sa semenn. En premye mosyon par MNA Grand Anse Mahé Waven William in ganny aprouve par 17 manm. Sa i en mosyon ki felisit e ankouraz gouvernman. I dir malgre difikilte e lensertitid ekonomik mondyal, gouvernman in delivre proze pour siport devlopman nasyonal. Lasanble pou konsider sa dezyenm mosyon demen. Bann ka konsernan sa koup Valabhji, Mukesh Ellora in domin sesyon Lakour Konstitisyonnel ozordi. I annan de trwa ka ki'n pase bomaten e enn apremidi. Apremidi ti annan ka prensipal anmennen par Msye Valabhji kont Prezidan, Vis Prezidan, Spiker Lasanble Nasyonal e CCS ek lezot ki pe kestyonn si zot prosekisyon i an akor avek lalwa, ki ACCS pa devret ganny drwa prosekit zot e ki lamannman dan lalwa anti-koripsyon 2022 pa ti devret pase. Bann ki pe reponn, enkli ACCS, in prezant lobzeksyon preliminer ki sa ka napa merit, in ganny fer an deor letan limit ki ti devret ki 3 mwan e ki Lakour i devret rezet sa ka. Lakour ti devret zize apremidi si pou rezet sa ka ou non. Me depi dernyen fwa ki sa ka ti mansyonnen, sa koup Valabhji in file de mosyon. Premye pe demann Ziz Mohan Bhooran ek David Esparon pour sorti dan bann ka ki konsern zot akoz zot kapab pa enparsyal. E dezyenm pe demann Lakour pour pa donn desizyon konmela lo en petisyon ki zot in fer kont lamannman dan Konstitisyon, ziska ki Sef Ziz i pas zizman lo zot lobzeksyon kont sarz ki'n amande e azoute kont Msye Valabhji ek Madanm Sarah Rene e repons prosekisyon ki demann Lakour pour rezet zot lobzeksyon. Toudmenm, fodre rapel ki Sef Ziz in fer kler dernyen fwa ki i pa pe pran desizyon lo okenn ka ki konsern sa koup Valabhji, ziska demann bann Valabhji pour li pa ekout zot bann ka i ganny rezoud. Sa ka ki pe demann Sef Ziz pour sorti i devan Ziz Bhooran dan Lakour Siprenm. E Ziz Bhooran, li, pe ganny demande pour sorti dan bann ka Valabhji devan Lakour Konstitisyonnel. Ka Ziz Bhooran i aprezan devan Ziz endepandan Ellen Carolus. I ekspekte donn son larepons lo sa demann e repons biro Attorney Zeneral ek ACCS le 13 mwan prosen. E parmi bann ka bomaten i annan Madanm Valabhji ki'n anmenn enn kont Prezidan e lezot ki fer alegasyon kontravansyon zot drwa e larestasyon ki kont lalwa, ki enn en pe parey pour son mari. Bann ki sa ka pe vize, ki enkli ACCS, in file zot lobzeksyon preliminer depi le 7 Fevriye sa lannen, an dizan ki i napa merit, i pa fonde e devret rezete. Avoka bann Valabhji ti endike ki zot pou donn en larepons, e pandan en sesyon an kour le 8 Mars, zot ti demann plis letan ki Ziz ti donn zot ziska mwan pase. E la bomaten, zot in endike ki zot pa ankor pare. E avoka ACCS ti dir Lakour ki 12 semenn apre zot lobzeksyon, zot pa ankor ganny en larepons. Sa ka i retourn an kour le 14 Zilyet. Dan ka kont ansyen Sef Egzekitif SBFA, Rosendal Saint-Dor, ki pe fer fas kont sarz labi pozisyon e pran larzan piblik ki devan Lakour Siprenm, prosekisyon in demann Lakour ankor en semenn pour li fini prepar son larepons lo mosyon ki avoka Madanm Saint-Dor ti'n file, ki fer ki sa ka i ankor enn fwa ganny anvoye pour le 24 Me. Ozordi, Madanm Saint-Dor ti prezan avek son avoka Samantha Aglae, parey Lakour ti'n demann li dernyen fwa ki ti pas an kour, e sa fwa si ti tou avoka Nisa Thompson ki ti pe reprezant gouvernman ki pa ti la akoz lezot komitman an kour. Avoka Aglae in osi enform Ziz Mohan Bhooran ki i pe sorti dan sa ka, se avoka Alexia Amesbury ki pe ranplas li. Pour fer rapel ki prose pour sa ka ti sipoze konmanse semenn pase, kot Lakour Siprenm ti pou konmans ekout levidans sorti kot bann temwen. Liniversite Sesel avek Commonwealth pe devlop plizyer kour depi lo nivo degre an montan, ki bann travayer lazenes pou kapab fer isi menm kot UNICE. Depi bomaten, bann partener dan sa proze, ansanm avek en ventenn travayer lazenes, in zwenn dan en latelye 3 zour kot sa bann kour pe ganny valide. Sa latelye ti lanse par Vis Sanselye UNICE, Joël Perrault. UNICE i deza pe ofer en degre bann travayer lazenes, enn ki'n aprouve par Lotorite Kalifikasyon Sesel, SQA. Depi an 2018, ki fer anviron 5 an deza, Liniversite Sesel, UNICE, e Sekretarya Commonwealth pe travay ansanm pour prepar bann kors a diferan nivo pour bann travayer lazenes. Sa in fer atraver plizyer latelye ki'n fer aletranze tel ki Moris e osi online. Par kont, sa i premye latelye ki fer isi kot tou bann partener dan sa proze, enkli bann etidyan, i zwenn ansanm pour evalye konteni sa progranm formasyon ki pe propoze pour Liniversite Sesel. They are very much aware that the youth worker can work in a variety of sectors, so they need to create different pathways and different qualifications for those youth workers to be as versatile as they need to be. And that is perhaps not happening at the moment. There needs to be more capacity development for that. And that is kind of the role of the Secretariat, to strengthen the program, because there are emerging challenges. The world is changing. You have had COVID. You have had mental health issues that became more important during COVID. So all these, including the environmental issues that young people have to deal with, a program needs to be updated regularly. It needs to also be responsive to the global quality assurance context, and that is also a role that the Commonwealth Secretariat is playing with the University of Seychelles, to quality assure it, that it has international standards, and that also other countries may want to do the degree or diploma level, masters or short courses. UNICE i deza annan en progranm formasyon en degre dan lazenes e lakominote ki pe ofer depi an 2014. Sa i en progranm 3 an e plis ki swiv prensipalman par bann travayer lazenes e osi bann ansenyan PSE. Atraver nou bann lyezon avek Commonwealth Office, nou'n rekonnet ki zot osi zot annan en progranm Youth Work. So, atraver nou MOU, nou'n kapab ganny access avek en pe sa bann content. So, we want to contextualize their content to Seychelles context to make sure ki sa konteni i sa ki travayer lazenes pe fer fas avek, e sa i bann issue ki zenn Seselwa pe fer fas avek as well. Mazorite nou bann partisipan i bann youth workers, nou bann dimoun ki travay dan distrik, so bann program officers, sorti local government, youth health centres. So, i bann travayer ki travay ek zenn wherever they are, from different sectors. Nou pe osi negosye ek minister responsab pour lazenes pour envestir dan the professional development of zot bann travayer. Pa bokou zot, vreman, vreman, vreman minim ki annan en degre ouswa menm en diploma in youth work. So nou anvi ki servis ki pe donn zenn Sesel i enn ki de kalite, i alaoter e i meet demann standar enternasyonal of youth work practice. Sa latelye ti lanse par Vis Sanselye UNICE, Madanm Joëlle Perrault. This 3-day workshop is directing our attention to our public service, more precisely, services targeting our youth. It comes at an opportune time when UNICE, through the Health and Social Care Department, is reviewing its degree programs, ensuring that what we are offering aligns with national priorities, with the needs of the youth, as well as regional and international standards. We want to offer the best, and this is why we are fully involved in this workshop. Chairman Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, Msye Albert Duncan, ki ti osi asiste seremoni lansman sa latelye, in byen akeyir sa linisyativ. Reprezantan en kolez Namibyen, Madanm Imogen Hilukilwa, kot sa kors Commonwealth in deza ganny valide dan konteks sa pei, ti osi partaz leksperyans son pei avek Sesel. E en fasilitater sa latelye, Kevin Jones, ki travay avek en lazans lazenes Langleter, pe osi partaz leksperyans son pei avek Sesel. Ver lafen sa latelye 3 zour, en group zenn Seselwa pou osi ganny envite pour donn zot lopinyon lo konteni sa progranm avan ki finalize. The young person has potential and it needs guidance on how to develop their skills and how to, for employability, for doing their democratic duties, to be responsible citizens. E si tou i mars byen, UNICE i dir ki sa nouvo progranm formasyon ki pou enkli ziska nivo degre masters e doktora a kapab vin an fors boner lannen prosenn. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki responsab portfolyo teknolozi kominikasyon lenformasyon, ICT, i donn lasirans bann partner dan sa sekter ki gouvernman pou kontinyen fer sir ki zot ganny akse avek sa bann teknolozi a en to abordab e rezonnab. I dir ki pou fasilit sa, gouvernman pou met bann polisi e regilasyon apropriye an plas ki a kree en marse kot i annan konpetisyon efektiv. Vis Prezidan Afif in fer sa bann deklarasyon dan son mesaz alokazyon Lazournen Sosyete Mondyal Telekominikasyon e Lenformasyon demen, le 17 Me. Tenm sa lannen i demande ki bann pei mwen devlope i ganny plis akse avek teknolozi lenformasyon e kominikasyon pour ki zot a osi kapab zwir bann benefis ki i anmennen dan diferan laspe lavi. VP i dir menm si nou pa en pei mwen devlope, sekter piblik e prive i bezwen kontinyen travay ansanm pour devlope e amelyor nou bann lenfrastriktir ICT pour kontinyen donn en meyer servis. I demann bann fourniser servis telefonn mobil pour konsider amelyor pri e allowance data pour servis internet pour bann servis prepaid. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel i dir ki i oule evolye pour satisfer bezwen son konsonmater. Manager pour kominikasyon, marketing e branding, Jude Valmont, i dir ki nouvo slogan A Reason to Imagine i enn ki koz espesyalman avek bann zenn, vi ki statistik i montre ki mazorite son konsonmater i bann zenn. Msye Valmont i azoute ki zot annan plan pour ofer plis progranm e servis ki viz a bann zenn. En bon mazorite aktyelman nou customer base i bann zenn. Nou annan sa ki nou dir bann Gen Z e bann millennials. E ou war zot aktivman angaze avek teknolozi. 58% zenn Lafrik, ki enkli Sesel, zot anvi earn plis larzan. E 41% zot anvi swazir zot prop ler travay. E bokou Seselwa i dir, bann zenn i dir, i annan larzan la deor pour fer. Alor, nou anvi konplimant zot, tyonbo zot lanmen, anmenn zot devan. Airtel, atraver sa Reason to Imagine, nou pe vin ek bann progranm, bann platform ki pou ede zisteman ed sa zenn pour bouz devan e fer sa, to be your own boss, pour desid ou ler travay. Alor, ler nou dir imagine, annou mazin sa bann zenerasyon ki pe vini, konekte, digitally skilled e empowered par Airtel. Mersi pour swiv. Bonswar.